Hello, member. Aji to apni khan para koi thaka nisna etu Namnai bosti te ekbar jabi koi thaka para ahina ase. To sai sabo kina hobo jaga khan. Gorom to besi gorom ase de. Kote rukhibo bi najane. Hoile bi yate ekta ghor ase, thanda hoina ase, ekdam dur dur te ase ghor toh. To that means yate thanda hobo lage, ghor toh olop thanda hoina, bishi gorom jaga ase etu. Kote rukhibo na? Andaz te yate rukhibo hoile bi kina hobo na? Sai sabo hoile bi olop dimag kheli na rukhibo lage moi. Ena hoina rukhibole koshish kuro. Malik! Oi. Ki hoise? Etu malik olaise, didi toh. Etu ghor la malik ase. Moi toh vlogging kurina berai thaka ase. To apni la ghor dekha para thanda kurina na. Etu para moi yate olop rukhi sa, kina hobo na koina, aro moi, aro didi para bi aji yate rukhibi koise, tai logote buhibi koina, taikhan la ghor te, khua lua bi yate khabi koina jabardast kuri ase. Ami toh nai, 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 nai koise, hoile bi tai toh iman force kuri ase, yate thakibo lage, apni YouTuber ase na koina koa para upai nai, sorom para moi toh rukhibo olai jaise. Ki kuri dibo? Tai la ghor toh dukan ase. Etia moi sob dekhai dibo, compound khan sabi, yate gahori bi pali na ase. Are, ena tu kile koi ase ho? Gahori bi ase yate. Moi yate rukhibi, ahibi bi koa nai. Moi nijor ke tak bi sorom lagi ase koa. YouTuber khan tu eneka tu kile hoi ho? Moi yate rukhibi, ahibi bi koa nai. Oh, bhai. Oi. Ahibi, ahibi, pani hoile bi khai lobi. Dikhi na, member. Malik para etia pani khabole matise. Last te etia bhat khabi. Guru mangso lote, gahori mangso lote. Ri kobo pare, na? Aru yate ghumabole sofa seat, dolop khan dibo. Smart ase. Aji toh buhibole laga jaga, khabole laga toh paise. Muk pra khai, muk pra buhe. Aya, thank you. Acha, malik toh kot ase, ghor malik toh aro, bura toh? Tai bahar olai jaise oh. Ahibo la? Ahibo, ahibo, etia. Pani bi aur mitha ase niki, etu ghor lagai. Pani bi iman mitha. Bhat mangso khan pakale iman mitha. Thik khai na olabole etu. Thik lagise. Thik khabo. Olai jabo kali. Wah, aram dile jaga toh paise. Aya, etu manu kile ja nai oh? Moi toh cha sa khilabole tak bi nai. Juldi jai jaile bhal hobo thaka. Jaise na nai ho? Ekbar sai sabo. Aya, etu manu toh etia tak bi ja nai koa. Aram ba khomai nai ase koa. Etu toh moi bi cha khabo mane bhabna kuri ase, malik toh cha banabo lage. Cha khamai thaka bi bhal ase na. Jao de bishi aro etia tak ja nai koa etu manu toh. Ki hoise, etu ghor malik tu ja bi nane. Ai, ekbar ghor compound olop vlogging kuri thakibo. Ja anibo dibi na. Amai. Oi. Ahibi, yate ase moi. Oh. Uncle aise? Kun ase? YouTuber ase koise. Moi bi najane. YouTube te tai la nam eman search kurise hoile bi napai. Ekta paise, etu tu khat one subscriber paise. Etu morom laga ba moi subscribe kuri dise, duita subscriber, two subscriber ase. To tai ke saile to iman lakh lakh subscriber thaka nishina tai laga acting to, tai la attitude to enika dikhi ase. Moi bi najane. Eneka dikha pabo. Olop vlogging banabo, ghor compound khan sai sabo, surrounding khan. Didi. Oi. Moi olop etu surrounding khan na video lobo moi de. Acha. Manu ke khushi khushi enaka kinaka hoina rukha ase ho. Machina manu ke khabole nai ghor te. Pani, khali pani ekla ase khabole. Manu toh antas toh ghor te enaka rukhi naki? Kile rukhi bole enaka? Aya, moi bi najane o, kun ase? Ene tai rukhise. Ajikali video toh malik ke nuhuti kena compound manu toh khushi khushi ena lobole nadi toh. Toh antas te ami khan la ghor te enaka ahi kena khabole tak bi nathaka ke enaka ahi kena rukha toh bhal nai toh. Acha, thik ase. Moi jun ekta plan kuribo de, tai ke kheta bole. Thik ase, la plan. Etu toh Kohima, Shillong, etu khan te dikhi thaka ase, thanda jaga ke, yate bi gorom jaga te eman bhal para ulai ase. Etu khan toh over pani pai kena sabi toh. Aya. Aji toh yate bohibo, thik khabo, ghumabo, kali morning toh alag bosti ulabo, alag jaga ulabo, alag town te ulabo. YouTuber howa bi faida etu ase. Thik khabo, free khai loi kena berabole ase. YouTuber hobi, YouTuber kowa jai. Bishi faida ase. Manu khushi khushi ghor te enaka ani kena rukhabole ki ase? Aji rati khabole tak bi. Ha? Moi bi najane. Aji rati khabole bi nai. Anibi, amni anibi, khabole anibi, tai khelabole anibi. Ek, sabi. Moi anise naki ya? Anibi, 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 khelabi. Khelabi. Aji bi moi ke khaile nohobo. Jaise na nai? Jaise, jaise. Jai, jai. Jaise na? Aya. Moi karne tahan jhagara kurina. Subscriber bi ekta duita thaki na iman phutani moi. Hajar thaka nishina acting toh. Sorom bi lagise. YouTuber hobole asani nohoi de. Acting toh bhal ase mane. Ta moi toh kun laga maiki?